By the way, this is by the motor to Nam Tunazano at a canon gurible Kali before he funkoisil, Amak Matisse, Kiba Dugumisoloman di Bakan Mati. He can Ahisu. Amak Mati lagay, Amita take hot duako, he came a massam of Natako, Mariman Hompodia, Miasam of Kailatako. We corazza. হয় ঘৰত যা তিনি জাগাত মাটি আছে সব এওঁ নামতে আছে সকাইখিনি বাহিৰে বাকীখিনি মাটিখিনি গোটেই অনিলে দখল কৰি আছে হয় বস্তি মাটি আছে তিনি বিঘা তাতে বাহ আছে এক বিঘা মাটিৰ বাহ আছে আৰু বাকী বস্তি তামোল তামোল আছে অলপ গছ গছনি আছে কিন্তু আমাক তাতে থাকিব নিদিয়ে একো বেচবা কিনিব নিদিয়ে Fishery duita bhagat pay sila. Hey, kita awamak ni dia. Hi kabak lidot disi. Di felagi bahi bah. Aku yata fishery hiya mas disi. Duita kan mas di bagel hi tangan loi kade. Hi tangan nadal tak kaya awamak dah kapal ya kade. Hey, karena kami mugi kita pohah kena ha hai kori bola ge muk. Hey, mati jatuh moy taki bawaro. Mukai kini ubi dia kori di bola ge. Nizor di katumu di bola ge. Nyerapat tala ge muk. Putra karena kami dia. Somewhere about Kabalagawisi. I was at that lady, a cuckoozita, cuzzy, and she knew that as about cuckoozy, Mercola de Bubo. Holy to Lydia. Good to get down, hold the give up, and lose all time with Husca is a balago. The labs are calling it up, and I give up by the Akaba cuzzy lays a balago. The Lago of Saka is a very bad body to give a legacy. I mean, is a come going about Kayasil. Salaxa, Pacari Tan for Tigo, it is a him who got up at Kabaladilla. খেতি উঠাৰ লগে লগে বাপক কাবুক আহিছিল মাৰি ধৰি ফেলে এওঁকো বাচি ডাঙৰ ল'ৰাটোও বাচি মাৰি ধৰি বুজিছি আমাৰ সৰুটো ল'ৰাই আমাৰ ঘৰত থাকিব নাই আৰু সেই সম্পত্তিগিলা বোলে তাৰ মই কৈছিলোঁ তহঁতক সম্পত্তিগিলা ভগাই ভগাই দিওঁ সমানে সমানে ভগাই দিম কিন্তু সি কোনো কাৰণত মানি নলয় কাৰণ ডাঙৰ ল'ৰাটো এই কুলচিকেটা আছে সেইখিনি চৰকাৰী মাটি আছিল সেইখিনি মাটি সি মানে এই অনলাইনত কিবা অকণমান মাটি সি পতা কৰি লৈছে আৰু সেই মাটিও ৰাইজে ভগাই দিছিল দোকান বা এই তাতো মাটি দিছিল সেইগিলা তাৰ মানে হেৰিত দিছিল কিন্তু সি সেইখিনি নকলে নকৰি সেইখিনি মাটি সি আনো কাৰোবাক বেচে কাৰোবাৰ তাৰপৰা বোলে বহুত টকা আনিছে তাৰপৰা যাই সেই মানুহখিনিক বেচে তাৰপিছত যাই ডাঙৰ ল'ৰাটোৱে বেচিব নাজানে আৰু আমিও বেচিব নাজানো কাৰণ সি সেই ওপৰত থাকি লোৱা মাটি সেইবিলাক খাল বাম আছিল ইয়াত আহিছোঁ তাৰমানে এতিয়া আমি আছমৰ পৰা এটা কাজ দিছিলোঁ তাৰে এতিয়া এই কিবা এটা নথি নিবাৰ কাৰণে এই কিবা আই টি টি এটা হেৰি দিছিলোঁ গতিকে সেই আই টি টিৰ ৰিপৰ্ট নিবাৰ কাৰণে আজি আমাক অফিচাৰে মাতিছিল পিছে এতিয়া তেওঁ এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই নোহোৱাৰ কাৰণত তেওঁকে এতিয়া আমি ৰখি আছোঁ তাৰমানে ইয়াত থাকবাই নোৱাৰে খাবাই নানে তাৰপৰা অঁ অত্যাচাৰ মানে অন্য না তাৰমানে হেৰিয়া খেতি কৰিব নাদে তাৰপৰা এতিয়া ৰাইজ ৰাইজে আমাক মাটি ভগাই দিছে মোৰ ভাগত খিচাৰি বুজিছে দুটা খিচাৰি বুজিছে নাই সি মানে যাব নিদিয়াৰ কাৰণে আমি ঘৰৰ পৰা ওলাই গ'লোঁ থাকিব নোৱাৰিলে ল'ৰা দুটা তাৰপৰা সেই ডাঙৰটো ল'ৰাই সি থকা জেগাত এটা ঘৰ বনাই দিছিল সেনেকৈ থাকিলোঁ থাকি এতিয়া সেনেকৈ থাকিলেওতো আমাৰ নহয়
he who delicate hair cocker, Humberty. A billigoya. A morase. Monamo, it all of you, I say. Oh, it's a belleman here. He and a belleque dinner, Corban budget and a dealer. Oh, did I somewhat tag well ago? He won over a dark at the way, shaggily behind the barre. Homer get about Hanover barre, Sanman Etamola. Tapra, I reckon by them and Lord Puddy. Either he de Kaitale. He mots a killer. It's a mob of some and a door. Matikini, it's a door book, unlucky. That tag behind a barber lag. But he had to move who with Alam Matile, moid him here. Here, more money, moid him here. Lay. Can we that I had to not act my good idea like a tarablock or homotia? But he got a motor suscuba or no. Lay, I rank a suscuba, that's a nulliagual like by says I can't cut a hole. It out of Papa could talk or suscuba man last legano. Pahira manage the holo, Gopos manu holo, noli him or noli moimarim. And out of family. থানালগৰ জিগাছক আছে প্ৰথম থানায়ে আকো নালগেছি থানায়ে কৈছি মানে হেৰিয়া তক কি হৰ মাটি লাগে তক কি হৰ গৰু গাই লাগে এই আমাৰ পাৰে এক থানাতে ওছি এটা আছিল হেৰি একবাৰ পাইছিল কবুৰা থানা নকৰ পাইছিল আহি তেও মানে হেতু কয় তাৰ পৰা যায় কৈছি হেৰি এই পুতেৰ ধান টকাতি না এই তো মাটিটো বেছি খা নে আকো নৰ মাটি বেছি খুজিলি তা মানে ধৰ হি দম দিব দিলি এই হেৰি কৰে এই মাটি কোন হয় নেকি নে The Paco Police of Oymanari, Matibis Venerby. Every like a potom police second of the legacy.